Nobar rok simi se thanda thanda phaio o jaga o. Sakolom rwnani bagwi se. Hai bai aswk haini hai lamsa phiro kwtal video o. Tini kongrai manjak do. Hinkhe o kongrai ni bagwi ani khorang rok sepjak hai wngwi tongkha ta. Bukung muthupjak hai wng tongkha ta. O masing, masing, masing no baikhogwi sasalang phainani jora bwla. Khe kongrai aboni dartwi manjak kha nani uansugo. Tabuk wngkha omo Moijibonda ni kaisa chikonsa garden, ekdom chikonsa. O jaga rogo bila tongo, chikon chikon bila. Hwnkhe a bisingo chikonsa garden khaijak, tei chikonsa phano naithok naithok tei guriwi himjaknai rok gwnang, kisa himgra no o jaga. O jaga ni je bila chikon chikon bila tongmani borok phunga sisiri rok oro morning walk khaio tei sarik rok o beraina, khe aboni bagwi no oro swnamjak khana chikonsa ekdom. Khe oro naidi naithok khe achukjaknai eba khe o jaga bachai rok phano tongjaknai wngkha ta, abo hai khe oro swnamjak. Ko o jaga o somoyo hai phano achugwi yang yang naharwi tong si. Ang tabuk kaisa chikonsa garden ni bisingo khe norok nukha na o garden chikonsa ekdom, ekdom bwsa tete garden. Khe yang yang hwnkhe nok gurijak ta hwnkhe phunga sisiri rok oro oro himgurok ta himna khe sarik rok bo haino himwi tongna aboni bagwi no swnamjak khana himnani bagwi. Khe oro khum kaijak, omo twma khum si do. Khum kaijak, khe oro wa, ko, o wa kormo, tei bini jat da amtwi si do, bini jat amtwi wngna. Eba khe ba amtwi phano wngna, pathor jaga bwla, hwnkhe twi rok manthoyani bagwi kormo wi ma thana ta, amtwi rok phano wngwi mano. Yango wa naikha khe nuk mano, bwlai bwlwi kormo baikha. Khe twi manthoyani bagwi phano wngwi mano hwnwi uansugo. Ei buphangno le rochajak kha, tamo hinkhe o buphangno nugwi ang sati se muitu mansio. Tamo hinkhe kiting omo chwrai phuru, a buphang chwrai phuru eba buphang chikon phuru o bono bosok rok phano sachwi rikha na. Eba khe bini jat phano amtwi wngwi mana, ang tabuk thangwi nai ya buphang tola o. Ko buphang. Nai naila o buphang sati hai se wng tong sio. Pha. Sakolom rwnani bagwi chukjak wngkha o buphang le. A buphang no le chajak kha. O buphang le samung bo chukha. Naidi. Sakolom rwnani bagwi. Nobar rok simi se thanda thanda phaio o jaga o. Sakolom rwnani bagwi chukha. Khe o jaga o hwnkhe jabra kaijak. Jabra. Oro achugwi tongnai rok thik ta. Tabuk satung jora hwnkhe to oro achugwi abo wngliya. Tamo khe satung bwla. Sakolom jora o eba sarik jora o aphuru rogo achuk kha hwnkhe to chao. Tei aphuru rogo no achugwi tongjaknai. Oro khe gulachi buphang kaijak. Gulachi buphang rok kaijak. O gulachi buphang ni bwlai rok tabuk kwraima somoi wngnai. Naithokya bubar rok bo bariya. Khum kagoj le Hyderabad o ang khum kagoj le kwbangma nugo, borok khum kagoj no hamjakna eba khe manthokna. Hwnkhe khum kagoj kaijak, yango pathor rungwi rikha toro naithoknani bagwi borok. Khe guriwi yoro nok bwsa kaisa, yoro nok bwsa kaisa, yango achukjaknai, abo khe swnamwi rijak. Tai ang oro kaisa nugwi mankha, obo wngkha hwnkhe ko buphang. Twma buphang si do omo, omo lama gana gana rok kaio. Tei bini bwthai hwnkhe hai chongolai tongbaio. Omo naithoknani bagwi oro kai rijak ta, naithoknani bagwi. Ko o buphang obo. O buphang mang kaijak o jaga. Oro kwbang kaijak. Baksa chikon chikon kho. O buphang kaijak. Yango khum. Oro khum kaijak. Oro khum naithok khe kaijak. Khum rok kaiwi rijak. O khum bo haino kormo, kormo khe bari tongkha naithok khai. Yango wa rok kaijak. Wa, o, hi koro muya. Muya kaisa. Ta muya ni jora da. Ta muya achaijak. O, omo tamo sa omo. Omo tamo buphang sido. Eko se soft wngwi tongo, mane soft hai wngwi tongo bini bwlai. Bini bwlai soft. Bwlai chikon chikon. To omo khe no oro chikonsa garden naithok khaijak, oro tok rok bo pungwi tongmani khorang khna khna. Tok rok ni khorang. Tok rok bo phaikha garden se hinkhe borok bo yang yang city hinkhe tongwi maya je chikon chikon garden o phano rungjagwi phaibaina. Chikonsa garden. Oro jabra kaijak. Oro achuknani bagwi le saka. O, wngkorok sini swlasa. Lenju rok sini biri tongbai, lenju rok tongwi tongo oro. Lenju rok. Chikonsa phano naithotok. O jaga o pathor. Hyderabad o pathor mangna, bebak jaga no pathor ma hai. Pathor mang se nugo besibak. O jaga rogo pathor iko. Pathor oro agin simi tongna. Bon tei naithok khai oro berai tonjak ta. Hingke o jaga aswk khe asugwi mano. Haiphano sap khaijakya. Sap khaijakya bagwi asuknani bagwi aswk chukjak laiya. Khe o jaga tai wa kaijak bwla. Khe bomtok rok tong mano. Wani to bomtok tongo. Nai nai di yang. Ang tabuk o gate ni simi norokno phunugwi tongo. Chikonsa. I oro hwnkhe o busuk gwnangjak khum. Busuk busuk o pink colour, khoyeri colour khai bo ta baro ta. Pink colour khai baro. Motamoti naithogo a khum bo. Khum to bebak no naithogo. Bo bo hai naithogo no. A few moments later. Omono bini main gate. Bebak no khola, boundary kunu rijak kwrwi. Haiphano yang twi yang khe siri rijak teko. Yang twi ongkhordi phaidi mai ta, oro buphang ni model khai rijak. Buphang hai khe rijak. Buphang ni thongla kaijak ta. Buphang, jemon buphang hai wngwi tong, bo buphang hai khe swnamwi rwkha ta. Buphang hai khe swnamwi. O buphang ni bokoso o achugwi nai gana, achuk phano. Ei ko. Hai khe no yang rok naharwi tongmani garden. Chikonsa. Pura nukha na norok chikonsa garden se obo. Chikonsa garden. Hai phano chikonsa garden phano chao, tamoni bagwi hinkha khe omo hai chikonsa garden rok tong hwnkhe belai no tongthogo. Jora jora o omo hai jaga rogo no phaiwi berai tongwi mano. Tei tong hwnkhe aram nango ta kok tongthogo ta. He da. Hinkhe aswk nung sinai tini ni video. Jotono no hambai jara nai tongnai rokno.